Pas diserak-serak cako. Anise Yusuke. Sorry, ae, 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 ae. Ae, bah. Ndak ado doh. Alun putuih lai. Jan serak, jan ndak sampai putuih. Jan sampai putuih. Jan serak-serak. Jan serak. Pokok sampai. Jan sampai putuih. Ya, jan sampai putuih. Apo itu, apo namo vibra ngenek tu? Ae baha. Yo, ado, ayo, talok-lok Pak Haji, nang. Baso acu. Baso acu apo lah lucu? Anak Yusuke. Iyo, itu nyo. Salah kan? Wang di ateh sabuik salah. Salahnyo. Kato-katonyo banyak yang tinggal di waang. Oh. Irama salah. Awak situ salah, ndak awak doh. Wang tu salah dah teh. Cubo gigik dulu. Makonyo abang nan subuah. Den dah lah pandai dah. Lah, dan masuk India. Tahu, eh? Anise Yusuke. Ae baha. Bisa ngini, Bu, ngini aja buka ompeng wang tu. Yo, kalau ndak buka ompeng, nah, lomak dari kai. Ha, lain lah bunyi. Anak Yusuke. Salah bodoh, ha. Beko ado sabuik. Bakalah ado apo lah? Salah wang tu. Apo jangan tu? Anak Yusuke. Bakalahan. Apo arti, Cu? Bakalahan apo arti, Cek? Sip. Ulang liak, Bang. Cabe jahe mari cahe katumbare. Iko urang kampung. Aduh, lawan. Ye, urang kampung deh. Pandainyo bahaso India, kan? Are kacumbar, kacumbar jahenyo. Bubur dapur, mantap. Kita ubah lagunya gimana? Boleh. Yuk, lanjut. Yuk. Manyora, cu. Bakalaharnyo, langsung manyora. Sip. Kita tantang urang dia. Oke. Biasanya awak ditantang, kini awak tantang urang ko. Iyo, iyo, iyo. Santai, santai, Kak. Manyora. Bengkok, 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 kalah. Mana, Bang? Sawernya. Hei! Orang yang di belakang, boleh ke depan sama-sama. Yo, coba rame jo, Bang. Kalau cukup panjang, coba kecek jo, Bang. Silakan. juo. Tengok tengah malam dia. Den lupo-lupo tu, tu batanyo ka waang. Kan, refnyo apo, So? Bakawan lalu hamil, tapaso manikah, alah sampai sikola, gosip pai balola. Anak iyo sukek bakalaha, anak iyo sukek bakalaha. Harapan amak ayah, anaknyo sarjana, tapi dek bakalaha, tapaso ka wisma. Wisma, apo, Cak? Janji sekolah, kosong indak doh. Belok ka kanan ka wisma. Wisma Anggara dulu. Buliah kami samo-samo, ayo nampak banyak. Yo, masuk. Buku-buku novel, majalah pensil itu PR-nyo, Bombay. Baibu alasan, urang tuonyo dikicok kontan. Dek ulah bakalaha. Harapan amak ayah, anaknyo sarjana, tapi dek bakalaha, tapaso ka KUA. Masa badan lain, ai. Apo yang kau cari situ? Buku-buku novel, majalah, pensil itu PR-nyo. Baibu alasan, urang tuonyo dikicok kontan. Dek ulah bakalaha, kawan lalu. Alah sampai sikola, ko sampai balola. Anak iyo sukek bakaloka. Anak iyo sukek bakaloka. Anaknyo sarjana, tapi dek bakaloka. Tapaso ka KUA, tapi dek bakaloka. Tapaso ka KUA. Jauah, jauah, jauah. Tapi dek bakaloka. Tapaso ka wisma. Tapi dek bakaloka. Tapaso ka Masiska. Tapi dek bakaloka. Kadang-kadang ka rumah saya. Tapi dek bakaloka. Inyo ndak tahu rumah. Tapi dek bakaloka. Kadang-kadang di saja. Tapi dek bakaloka. Sosok amak den tiba. Apo golak, Bu? Apo golak? Apo lagu awak tu? Lalau tu kau sia. Na, na, na. Apo golak, Bang? Apo lagu awak ni? Apo kami cunduk? Daster. Haram. Serius? Ane daster. Kami, kami. Ane? Nampak daster. Kami ndak ado persiapan tu doh. Iyo. Cubo buktikan dulu. Bilo ado tetangganyo, bilo ado tetangganyo. Beko lalu. Sanak alah bapaluah sado. Iyo. Den alun leh. Alun leh. Sado apo supayo den bapaluah juo? Cando apo, Kak? Cando apo caro, Kak, supayo den bapaluah juo? Oh, mau kalau paluah inyo nyo ndak?